Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añárar Ruáingga? Zeduggún Arkanor báiyain ókkol asó, moulovi sáb óite, mastor sáb óite, zeduggún añárar siniyar manúic ókkol asó, zeduggún añárar refujir kempor baáire bútore dece bidece asó báiyain ókkol, bekkúnore dua de salam. Te ze ekkán uottí uggúa añárar hon partir manúic nam to dóri no hoó, e manúiccúaye ze hotágan hoór, hotágan tuáñra zeduggún manúic asó, añárar Arkanor zobinor bái bondú ókkol zeduggún asó, bekkúne gour gorí fúinno, montor e hóborgán zair gorá no zade, montor bout age yián ekkán fúna gil de. Te gurúfor maze no fúnileyó montor de asé kessú maincór de asé, kessú tarár arosur zibá faáñçor manúic ókkol accíl, hátkana tarattí yián fúnaiyó gil, montor de asé garanti no de hétolla hóbor zair gorá no za. Bout age hín itará zibá plan goijjé, báiyain ókkol, yián hono misá no. Hóbor ziyán ekkán e manúiccúaye mujahid óit fare, ibá hon faáñçor manúic hoi no farir. Te manúiccúaye ze hotágan hoiyé yián de asé, ebbe garanti yián bec kom no, itará ze ekkán sópnor maze dekér, yián zeduggún añárar baáre ariyur de asé zibá Rezauddin asé, ibá foijjonto óite loi fura Bangladec foijjonto óite loi zeduggún Bangladecor de asé boro joronal ókkol asé, inore dóloiyóre itará de asé yián plan banaiyé de beci deri ór yián. Hóborgan honnán buli hoilé, ze honó thaimor maze duniyai loiyóre uggúa elais ói, zeéñtte añárar manúic decór maze loi zaibálla buliyóre ziyán ekkán mocora goré duniyai loiyóre elais ói loi zaibálla. Héçe muúnti dibálla acá gorí roiyé de yián sópnot deké de arosúye. Yián bec kom no, zeduggún añárar murubbiyana gorédde, baár decór maze duñredde. Itará arosú zibá banaiyé, ibáre loiyóre de asé, ibár matator maze añárattú faáti asé héen hoi, decór maze de asé far goráibálla muúnti gañçor gúijja zaiyóre boóri de honnúa arosú táibo de héঁtte. Allaye de asé itaráre, itará ziyán sópnor maze dekér, Allattí bicí deri no, ettór Arkanor zobinor manúic de asé dui dinor maze kule manúicoré dóngco gorí félaiyé. Itará ziyán dekér, yiánoré dóngco goitté honó deri no laibo. Honó eddakottú no eddakottú dóngco ói zaiboi, zibá arosú buli hoór ibá. Itará Bangladecór búkor uore gúm zai zai, Bangladecór búkor uore gúm zai zai. Aziya ettór ekkán decór maze añára etó bosór duk fai baade uggúa jomaat uiththé de, ibáye de asé decóttu uiththé de, fuain ine de asé, itaráre añárar decót duniyaire zanai diyé de ibá arsáiye. Itará bútore bútore itará plan loiyé de Bangladecór ziín dai dhuñór asé, iín loiyóre tará elais de. Arosú hoó de ibáre muúntu di manúic iín far goráibo de. Iín honó arosútti manúic asé de no, ba cúde nammán asé de eçé. Noóile rifujir maze edún dhahaiti gorér, edún moói dóra forer arosúr. Tóile Mog bagir fúañre de asé, RSO-r ziín cuáippa tuáippa buli hoódde faraiyé gái fúañre LIC hoó, taráre Bangladece honó dóijja de asé né, montor Bangladec loi tará loi ziín Rezauddin Mezauddin hoóiyoré hodukkún añárar Tungin Mungkin hoóiyoré asé. Iín zedukkún murubbiyana goródde manúic ókkol asé, iín loiyóre bekkún loi tará uggúa. Báiyain ókkol, añáráttu ki gorá foribó de hás gorí tuáñra yián buzíso. Toi faáthi goijjílam de héçe bútore boóut háçoni ókkol goijjílam de asé, montor di asé, itarár ibá di asé, céilla buddí. Itaráttu kessú naiyó, montor asé ki, ze duggún cótainna buddí asé, bekkún di asé, iín berái loi. Noóile tuáñra buzíso, zodi cóitainna buddí yián zodi no tákito, aijja decólla bóliyoré endilla báfa sinta goródde hodún manúic. Aijja decóttu uiththé, baár decóttu zar, ottí zar, ettí zar, endilla uggúa zibá asár jomaát asé. Ibár matat maze ibáye ki gorí zadde duniyaiye tuáñra dekódde hotá, bicí boro afsúsor hotá yián, itará ziyán ekkán aijja báfa, báfer noóile Arkánor zobinor maze Allaye Arkánor zobinor zedukkún manúic asé, noóile aró asé de íno fúrai zoggói. Yián de asé nizottú hoó foittó de yián añára etodin de asé montor fúnar maze boóut age fúinnilam. Boóut boiçó ókkolor maze héndilla fúna gil de asé. Aijja zahéri uggúa Mujahid bái ibá noóile Nobi Sombatir óibo, noóile Salami Masor óibo. Uggúa báiyor mukótti aijja de asé, tuáñra zahér gorí fúnodde asé. Ehón añáráttu ki gorá foribó de yián. Yián añára fúinnilam de, RSO-r maincór mukótti fúinnilam de hotá yián. Eddin no eddin añárar RSO hoóde ibá uggúaye uggúa tái faribó de, e zobinor maze ar honó uggúa manúic de asé, honó uggúa parti eçé táki no faribó. Honó tonzimor manúic de asé, añára tákito no diyum, hín hoódde hoçé. Bangladecór buhor uore gúnzai zaiyóre hoiyé de. RSO zibá asé, íbaye Bangladecór zobinor uore gúnzai zai hoiyé de, ítara honó uore Bormár maze zaiyóre honó Bormá loi lorai goijjé no, honó Mog bagi loi lorai goijjé de no, honó kiyólla kessú goijjé de no, tarár zibonor maze honó Arkánor zobinor maze zaiyóre honó théng buwai faijjé de no. E Mondu Tondur maze zaiyóre hoddin seder beder goijjé de, iín ARSA-r usilaye tará de asé hé zobinor théng di faijjíl de, Mog bagiye kessú mouka dil taráre sair uñlani gorí. Héne tene tíai faijjíl de. Noóile RSO honó eçé giyé de no, RSO-r zedukkún ar de asé tuáñra duniyaiye zanódde hotá ókkol báiyain ókkol, añáráttu hotá bicí raf goríyo no hoóir, ebbere norom báfe hotá hoóide duniyai ekkán zani faró fán. Tóile añáráttu itarár héddur siniyar manúic nái fán, Allah héndilla uggúa mone gorér. Itará ziyán sópponor maze dekér, yián tuáñrátti gorá no foribó. Allaye zibáire ze jomaáte Allar uore tuwakkul goríyoré laimmé, hé Allaye de asé itarár dóngco goitté deri no laibó, niccó nabut ói zaibó. Montor de asé itarár paát hoçé, agó hoitám de, itarár RSO, RSO, RSO gorédde, RSO-ttú ehón feti gel itaráttu honó 50 zon manúic uddú nái. Híin ó 50 zon asé de híin ó tarár góre góre montor nammán asé de. Zedún cótenai gorá foré, tará gorér, montor gura di asé, iín nam diyé hoçé, zará murubbiyana gorédde manúic ókkol baár decót asé, zedukkúne bol gorér, híin hítarar loi gorédde, ya itará hoó foittó de yián, boóut zone boóut dhoilla hotá hoó bóliyoré, añára yián zaáin no gorí, montor di asé aziya, uottú uggúa báiye, zibá mujahide tíaiyóre hotá hoó, tuáñra ibár hotágan tuáñra cúndor gorí fúno. RSO-ye hoddúr plan loiyóre de asé, acá goríyoré boóri de, aijjó hoçé dec, hoçé añárar fozat aijjó no fura de, ya min bout age lóti itará yián dóri roiyé de. Montor añára siyasi gorí siyasi yián gorér diya. Aijja eto bosór ARSAr ekkán bodnami gorí gorí, ARSAr bodnami gorí gorí, ze honó partir bodnami gorí yián gorér diya. Tuáñra báiyain ókkol dua goró. Arkanor zobinor maze za foillé zaiyum, noóile zedukkún Arkanor zobinottí ARSAre tuáñra ekkán modot sodot goródde, ARSAlla dua goródde, zedukkún manúic ókkol, báiyain ókkol asó, tuáñra zon zon di asé, añára mori zai foillé zaiyum boi, ar zedukkún refugee maze manúic ókkol asó, iín tuñí direct declare gorí diyo, tuáñra eha murubbiyana goródde manúic iíne añáráre ki goródde yián. Aijja oçé moóic kaçi féler, eçé moóic mari féler, oçé eén gorér, eçé eén gorér, iín kiyólla gorédde yián? Aijja híin goillé Bangladecór hókumote aá gorí sai táke, no mate. Hédinna kessú manúic Nobisonor partir manúic ókkol aiccé dé, éçe bútore Bangladecór uggúa fuaye di asé, hóboror maze hoiyé dé, tuáñra fúinno yó hálla. Hóde ARSU hóde ínoré hóde Moge kessú nogoré. Mog party ARSUre kessú nogoré. Ítara eçé duñilló hókumote hóde sai táke hóde ítarare kessú nohó ARSUre. Héen uggúa hotá hoiyé dé tuáñra fúinno nohó zani ARSU loiyóre. Ziín zará baár decór maze duñredde, murubbiyana gorédde, thai gola didi manúic iín loi Bangladecór ziín senior commander ókkol asé Bangla, iín loiyóre uggúa. Toi Allaye di asé, iín Allattú dua goró, Allaye añáráre hoóñikka loi zaibo, añára ehón báfi sinti dókol gorí nofarí fán óiye. Tóile Arkanor zobinor maze duk goríya gorí mori zargói, montor di asé, añáni ottór maze gañçor gura zaiyóre boóri goi honnúa, gañçor acá gorór honnúa, ARSU. Eha refugee iín búle far goráibálla ARSU loiyóre LIC ore far goráibou dé Moge. Te yiánti manúic ibáye hóboror maze, mujahid bái ibáye hóbor hoódde fúnora. Te yián tuáñra zon zon di asé, yián tuáñra buzíso. Añáráttu ki gorá foribó dé, zará buzé dé báiyain ókkol asó, añára decór maze decólla buli duñródde, decólla báfe sinta goródde, héçe bútore 50-60 lak maincór bútore noóile 20-40 zon manúic iíne siyasot gorédde yá. Montor 20-40 zon manúic iíne hoóñikka gorér, tuáñra 50-60 lak manúic tuáñra hoóñikka gorór. Mori zailé 50-60 lak bekkún mori zaiyum boi. Montor di asé, ARSU ye ziyán sópkonot dekér, yián honó din olla goittó nodiyum. Añára nizoré nize bañdí felaiyí dé ehón. Mora boillé ódor maze bekkún mori zaigói. Ze ze decót asé, hé decót zodi Bangladec duñrai dilé yó, añára híyan maze gañçor gujja mori zaiyum boi, toó di asé ARSUr mocora yiánor maze, ARSUr mathátor maze za foillé añára zaibálla redi nái. Héen bekkúne zetodin hoói nofaró, zon zon di asé, tuáñra añárattún aró buzó dé senior báiyain ókkol asó, tuáñra bekkúne e mocorán tuáñra diyaiyó, montor di asé, aññí nize hoóidde no. Aziya manúic ibáye hoódde hotá yián misá no, añára ibár aziya 7 bosór, 8 bosór age lóti yián fúni, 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 fúni aiyédde bout boiçókor maze, bout mocorar maze tarár ARSUr paáçor manúic loiyóre mila mila asé dé bout fúna giyé, montor di asé, añára yián zaáin no gorí hotá. Aziya zetté ibáye manúic ibáye hotá yián hoiyé, yián bec kom no óibo, yián niyoli aibó hotá yián. Toi tuáñra bekkúne báfa sinta goró, zedukkún añárar Kasim asó, Mastor Kasim, Nurul Hái asó, giya Abdul Hái asó, toi tuáñra zedukkún manúic ókkol, Nur Muhammod bái asó, tuáñra Sobbir bái tará asó, tuáñra zedukkún manúic ókkol asó, tuáñra di asé hotá yiánoré gour di fúni baade tuáñra zair gorí do hotá yián bec kom no óibo yián. Toi incáallah tuáñrare dua gorír, ar hár ottór maze añárar jomat, ARSAr jomat ibálla tuáñra dua goró. Allaye di asé endilla bordac gorí no faille honó ekkánti aháiya gozob diyóre di asé, in fúrai zai de héndilla mamla do asé. Yiánor maze hondilla goríbo de ARSAr jomaatolla dua goró, Allaye zedin bordac nogoríbo edin noóile Arkanor zobin hoóde yián asé de yiánor niccó nabut ói zogói. Noóile de asé yiánor maze Allaye de asé rahám goille ze tonzimor uore 50 lak manúic acá gorí roiyé, e acá yián fura gorók. Tuáñrar hóborgán hás gorí tuáñra duniyaire zanazani gorí do Nur Muhammod báitará. Ar añár ekkán aros óilde hás gorí yiánor maze zará ARSAr jamaator báiyain ókkol asó, zedukkún tuáñra de asé ARSAr jamaatoré lid goródde manúic ókkol asó, zedukkún komandar ókkol asó, ekkán hotá aros gorá zadde, Allah taala Rosuloré sárme rakí, tuáñra zendilla Háfez Ataullaye cúrur maze nizor ze forzu nosaiyóre zendilla Arkanor zobinor maze uggúa áñçi ailé 1 bosóror rastar maze zaiyóre de asé íbaye ekkeda añárar zará Ruáingga musolmane duk fadde Arkanor zobinor maze ze manúic ínolla íbaye zan mari faraiyé, íbar nizor laiforé cúri diyóre ziyánolla buli faraiyé, hé mozin tuáñra de asé zetodin íbare zimmadari yián practical fieldor uore uçiyóre íbaye gosí nolo, etodin tuáñra borabor sóiyi bafe tuáñra jamaattuáre salai zaiba buli acá gorír. Foicár uzu heros nogoríyore, thiañ foicár uzu lalos nogorí, ezon loi ezone fathafáthi nogorí, amanot hísabe zendilla asó, hé mozin tuáñra de asé Arkanor zobinor uore Allaye tuáñrare thikaiyó rakíbo, Allar rahámot aibó tuáñrar uore. Fouz ókkole bout dhoilla théramera gore, montor de asé tuáñra ziín lid goródde manúic ókkol asó, tuáñra komandar in cífor manúic ókkol asó, bekkúnottú endilla goríyore thíng gorí táka foribó de, zeéne Háfez Ataulla accíl. Tobe tuáñrar honó añára aziya direction didde no, tuáñrar honó order goridde no, hé kemota yían añárattú nái, ekkeda huñciyari didde. Kiyá Allar rahámot yíanot aibó de yíanolla. Ar tuáñrar fisari, ARSAr jamaator fisari, tokoriban korib korib añára bosór bosór uggúa héndilla manúic hodún asé de héndilla uggúa hísab gore de héndilla ek hátkana buá za de hísabor uore hoói zadde añárar Arkanor zobinor manúic fura duniyair maze 50 lakor uore manúic bone. E manúic iínor bútore 50 lak manúic óile tuáñrattú tokoriban ARSAr jamaatolla buli bilkoti no táileó 50 lakor uore manúic ARSAr hemayotor maze asé, montor adde asé, ziín uggúa mora sópponor maze dekér, zibá ARSA hoóiyoré ar murubbiyana goródde manúic ínoré honó dhoraiyóre hoó no forer, zan hoódin ekkán, Allaye moot hoódin eddin goríbo de. Añárar foran de asé, ar Bangladecór gañçor gúrat zaiyóre foran zai faribó de, montor ARSAr matator maze añára honódin zaibálla redi nái, kiyólla munafekin. Zará Arkanor zobinoré sópponot dekér, ziín murubbiyana gorér, iínor héttor beiman, héttor munafek, e duniyair maze ar kessú ói no fare. Hétolla mori zai bóille 50 lak manúic bekkún mori zaiyum boi, tobo ziín uggúa ARSAre fundor tole di, cíyailla buddi banaiyóre ziíne duñredde asé, iínor matator maze hás gorí añár hotá hoóidde aññí zaibálla toiyar nái. Ziín munafek ókkol asé, ziín decór maze duñredde ARSAr giya, ARSAr zibá tonzim asé, ibár matator maze añáráre loi zaibálla ziín hodúne sóppon, cíyailla sópponor maze dekér, iínor matator maze hás gorí añár hotá hoóidde aññí no zaiyum. Zedin ARSA loiyóre, LIC óre zedin decór maze za foré, edin zaibálla toiyar así. Hás gorí iín aññí ezzone hoóidde hotá noó, iín hoói dibálla tuáñra ziín ARSAr sopóthar manúic ókkol asó, zeduggún Arsare modot sodot goródde, Arsalla dua goródde bái bondú ókkol asó, bekkúnor hotá hoóidde. Hétolla hoóidde yián bec kom noóibo hotá, manúic ibá uottí zibá uggúa mujahidin niyoliyoré hoór ibá óito fare, honó tonzimor manúic óit fare, ibáye zette nam nodóre, añáraó nam nodórir, añára noósinir. Hétolla hoóidde gom gorí húciyar báiyain ókkol, aziya Zirú Fuaingor maze edduggún gór fura di, edduggún manúicoré zindigi gór sára, duar sára banai félai. Iín hone goijjé dé? Bangladecór ziín RSO loiyóre, LIC ore ham gorí, iínor dara óiye dé. Tuáñra bastob, bastob, bekkún báfi uçér iín ókkol hotá ókkol. Zeduggún hotá hoór, iín bekkún báci uçér. Zeduggún rifuzir maze añárar hoduggún masum manúic ókkol endilla hoduggún duddorot faiyóre, besára manúic, zeduggún manúic mari mariyóre hána gana di asé, Arsar baza di diyóre asé, e maze, Arsa, e maze. Iín toóñca ókkol gorér, iín bekkún RSO ye goijjé dé, iín honó aijja honó nobisonor parti goillé goijjé, ek azon goijjé dé. Montor ar iín bekkún RSO zibá asé, iíne gorédde. Hétolla hoóidde báiyain ókkol, iín arekká gorí húciyari diyédde, tuáñra zon zon zeduggún añára 50 lak manúic dece decólla báfa sinta goródde, iíne agottú age tuáñrare húciyari didde, mori zai bóille Bangladecór zobinor gáñçor gúzat bekkún dola bañdí doriyat fori mori zaiyum boi, tobo RSO hoiyóre parti ziín duñredde asé, iínor matator maze añára nozaiyum. Duniyai loiyóre ítara zibá uggúa sópponot dekér, ibár matator maze añára zaibálla toiyar nái. Te yiánolla hoóidde hár ottor maze tuáñra Arsar jamaat ibálla bóliyoré tuáñra dua goró. Allaye de asé ibáre zeéne sóiyi mozin, Allaye de asé Arkánor zobinolla nizor zefor uzu nosái, nizor laiforé nosáiyoré ze mehénnotin gorér, itarálla hámica añára dua gorí, duar dara de asé kamiyabi Allar hañsé hár ottor maze añára át tuli dua goró, raitor nicít faro, aijja tahajjudor ottor maze faro, aijja Héran Córifot faro, sairó mikká dua goró Arsar jamaatolla. Allaye de asé ettór ekkán decór Afganor maze hoduggún tuta futa maincé nizor gairor hóor foijjonto eriyóre ettór Amerikare dafai faijje de zagar uore, añárattú Arkánor zobinoré théli zaite de asé, honó ekkán muckilot eddo noóibo de yián dua goró tuáñra. Bangladecór maze honó Bangladecór manúic honó bekkulún honó RSO-r uzu noó. Bangladecór maze zará foicákur asé, híin RSO-r uzu asé de, ar híin RSO-r uzu noó. Pabilik zedún asé, edún bekkún Arsar uzu. Te yiánolla hoóidde Bangladec zobinor maze Arsare hémayot gorédde manúic beca beci asé, híin bec bák de asé, ziín hókumotor faáñçor maze asé de, héçe bútore ek zon asé de, héndilla ya RSO-r ziín ókkol cíyalla buddi gorér, iínor faáñçor maze asé de. Te hétolla hoóidde báiyain, hámica kiyal raikkó, yiánor hotá, yiánor gour di duniyai bekkún Nur Mahmud bái tara dhíkala gorí. Hotá yián ari zen duniyaire dhíkala gorí do, bec kom noó iín hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.